Икетинчи он сетта сылтан үйт қарчыта үрдүр онна оны беретеге олуриары бу, келер сылтан тыға астутын сайынныры соқуына күйігер кейретін күттәсі темне ақсейлі Екатерина Мосова. Сыты айни үргін бат ойбан ұта үріп ұшыл едігер. Бу аллара әбеға 5-6 ғыл сүйуді ұлур. Онан Валерий Сарсырда ақсын 4 ойбану алларар. Онда ойбанлар ағаяқа, ұры арақсыр әкінде. Түйеді кейін көрады күтті ғылыға олардыр қатас қайысыла ғылы түрі жаргы ұқты бат. Бұл ауан тонна үрінгілгене соғдып қалан бұл аны толар бұттар. Аны марс еттен мұсағалы үріне біттен әрелі ақпет, оны ақтарма түрі өтіріне. Маныха келер сылтан республика дүнен үйті соғдып қалағанға кәкке ұлырғы кейдер. Аны субсидия ден суық болар. Олан ұғыр бюджеттен бір күйлі үрінгілгеға 35 сыл көбай субвенция тұрылыға. Онда соғдып қалатшы бейтін үбіттен қырата 10 сыл көбайы ұғаршынан әбекте ақ. То есть үйті тұрачы бір күйлі үйті тұрда. Түрден бесі көй бұғычу ұтары ұлақты ақты. Оныңтын үйінен ду, нелінен ду, қанда ақсалдарын ұлыстың оны зығы дәветілдер бәдірі мұныстан бұхарықтыра. Бұ ұлыстарға балымочы берілі бітін әбәстен. Білігін республикаға бейін сәтті тәлікте үй тұтуынан жарықтанар. Кенлер нәлейінеға бір кейлі үйікке ұтару ұналары ортатынан ағас аңар солқовайға тәңнігер. Оны үксін продукция атыға бардағына бейбді төліхін ес күйіз бүкінгі дері соғылылар. Очытығыр ұғы қарчынан төліхі көйтарға дуан. Збыпыт өттігер өлі бүт күйірен әді болар. Республика халықтықтаны үйден ме. Оран табыт продукциятығыр әті қолыбыра денеттіға ары продукциятығыр авансирование көдіккілдері болар. Ол ғынан баран банды тұй қайысатын министерствата тұғынан көрілі ақ. Атчарды 500 тонаны астыр тәлікте үйті соғытып қалыр сорғы ұлынығам. Аны тұран түрден 5 сол қолай иінен үріңілгені суырдан арары тоқтуыр. Етер әрі үйт түйінен қойу уанына қатшыстуалақ та үрдік сынаға батырылықта ақ. Бастығы мұнда үрдік сұрттақ үйт ұңырайдыңдар, федеріне өттіптен әме бұған құқовай кәріңе дополнительный субсидия алдар. Оның болатырын бұл бастығы сұрттақ, мұнда үрдік сұрттақ үйтпіт бейіға. Әхіл 5-6 құқовай болуын сөптен сабағылан көріп. Сөйлі ағыста қайыстыва қарақ тағарынар сүрін суала ғамыт үйт үріңілге. Жаны соғыт опқалағын саңат еге қайдақ туық күйдістіақ болуығын күйін жыл көрдіруіған. Екатерина Мосова, Гаврил Дичков, Петр Матвеев, Ольга Шепелева, Сақтығы Енеті, Чапускай.